السلام عليكم البنات. بعد ما رجعت من البار كما قلت لكم بغيت نشارك معكم الحشا اللي درته لوليداتي. بغيت ندير لهم حاجه خفيفه ما جيتش بكري. هي بغيت نوريكم شنو غادي ندير لهم. هذا فخد تاع اللحم قاعد لي من العيد. هي قال لك ماما شويه لنا في الفور. هي بغيت نوريكم زعما انا كي ندير الطريقه تاعي ونتمنى ان شاء الله تعجبكم. Comme vous voyez les filles, après être rentrées du parc, je voulais faire un repas à mes enfants et puis j'ai décidé de partager avec vous. Et c'est un repas tout simple, c'est de la viande de mouton que je vais faire cuire au four avec une marinade que je vais préparer avec vous. غادي نوريكم البنات الطريقه تاع الترقاد تاعي كي ندير نرقد اللحم تاعي قدام ما غادي نديره يطيب ان شاء الله في الفور. نبداو على بركه الله. Comme vous voyez les filles, je vais vous montrer les ingrédients pour la marinade. بسم الله. استعملوا 4 معالق تاع زيت زيتون. اللي ما يبغيش زيت زيتون يقدر يدير زيت نورمال. On commence par 4 cuillères à soupe d'huile d'olive. Et si vous n'aimez pas l'huile d'olive, vous pouvez utiliser l'huile normale. On défore les خواتاتي شويه تاع توم. Et on rajoute un petit peu d'ail. نديرو نص مغرف كبيره تاع ملح. La moitié d'une cuillère à soupe de sel. La moitié d'une cuillère à soupe de poivre noir. نزيدو نصف ملعقه تاع حب الكحله او البزار كما يقولوا خواتاتنا المغربيات. نصف ملعقه تاع فلفله حمراء حلوه. La moitié d'une cuillère à soupe de paprika. نديرو نصف ملعقه تاع كمون. La moitié d'une cuillère à soupe de cumin. نضيفو خواتاتي قزبر مطحون. نديرو شويه قل من نص تاع قزبر مطحون. On rajoute la moitié d'une cuillère à soupe de coriandre moulu ou en poudre. نضيفو عليهم نص مغرف تاع معدنوس. On rajoute la moitié d'une cuillère à soupe de persil. نزيدو نصف ملعقه تاع سكنجبير. On rajoute pareil la moitié d'une cuillère à soupe de gingembre. نضيفو شويه تاع حار مطحون. Et on rajoute un petit peu de piment, un petit peu de chili, mais c'est du piment aussi. Mais pour les gens qui n'aiment pas le piment, vous pouvez ne pas le mettre. ونضيفو كيما راكم تشوفوا انا ما عنديش بزاف صديروا نصف ملعقه كبيره تاع كركب. Et on rajoute la moitié d'une cuillère à soupe de curcuma. On va mettre 2 grosses cuillerées à soupe de beurre. Et une grosse cuillère de moutarde. غادي نضيفو خواتاتي مغرف تاع خردل. مغرف كبيره تاع خردل. لا مoutarde. من بعد خواتاتي نخلطو جميع هاد المقادير مع بعضها. Après les filles, on mélange. بعد ما خلطتو كاع لي زيبيس مع بعضهم خواتاتي غادي نضيفو نصف كاس تاع ما دافي. من بعد خواتاتي ندو اللحم تاعنا. Après on prend notre morceau de viande. نبدو نقطعو فيه كما راكم تشوفوا خواتاتي. نديرو فيه خطوطه كيما هكا باش تدخل فيه هذيك باش لي زيبيس اللي درناهم يدخلوا في اللحم. Comme vous voyez les filles, avec le couteau vous faites des traits comme ça, coupez la viande pour que la marinade puisse s'introduire à l'intérieur de la viande. Donc je غادي نديرو نحكموا البسينه تاعنا اللي درنا فيها لي زيبيس. نحكموا اللحم تاعنا كيما هاك ونبداو بيدينا نديرو كاع في اللحم تاعنا surtout في البلايص اللي قطعناهم. Comme vous voyez les filles, après on prend notre morceau de viande et on va le badigeonner avec notre marinade.
en essayant bien sûr de faire rentrer la marinade à l'intérieur de la viande. وكان اللي ما يديرش الماء يدير الزيت، تبداو تكثروا الزيت، ديروا زيت نورمال وديروه هكا فوق اللحم تاعكم، ما ديروش كاع الماء وتحصلوا على نفس الشيء. Et vous pouvez faire aussi une chose, c'est ne pas mettre d'eau et mettre que de l'huile. Vous voyez les filles, après que j'ai bien badigeonné ma viande, je vais la poser dans un plat qui va au four sur du papier à cuisson. كما تشوفوا خواتاتي بعد ما درت لي زيبيس تاعي غادي نحطيه فوق البلا يروح للفوق فوق الاخر الكاغط تاع الكويسون. نحطوها كيما هاك ولا بوزي كم سا. من بعد خواتاتي بقالنا شويه دهن، غادي نضيفو شويه دهن فوق اللحم تاعنا. بغيت نشارك معكم الحشايه خواتاتي. هذا المكان عارفه كل واحده عندها طريقه تاعها اللي تشوي بها، انا بغيت نوريكم طريقه تاعي، ربما وحده تبغي تجربها ولا. Je voulais vous montrer, je voulais partager avec vous mon dîner de ce soir et je voulais vous montrer ma manière de faire cuire de la viande au four, de la viande de mouton au four. J'espère qu'elle vous plaira. ومن بعد خواتاتي غادي ندخل اللحم تاعي للفوق وغادي نخليه يطيب وغادي نوريكم ان شاء الله اش غادي ندير، اش غادي نحط مع اللحم تاعي ان شاء الله. Je vais mettre ma viande au four et je reviens vers vous pour vous montrer qu'est-ce que je vais présenter avec ma viande. كما راكم تشوفوا خواتاتي راني وجدت هذه الخضره اللي غادي ان شاء الله نزوق بها البلا، اللي غادي نزوق بها البلا تاع اللحم وخضره تنتكل مع اللحم. اش درت هنا؟ درت ربعه تاع زروديه مقطعين كما راكم تشوفوا صغيره هكا، ودرت ربعه تاع بطاطا كبار، وهذه لوبيا خضراء. اللوبيا خضراء هذه طيبتها من قبل، درتها غير في شويه، درتها طيب بالبخار، فورتها ومن بعد درت لها شويه دهن، شويه ثوم، شويه ملح، شويه حب الكحله. هذا ما كان. الزروديه والبطاطا تاعكم غادي ديروهم في داك الخليط اللي درته واللي رقدت به اللحم، كان باقي لي في الباسينه كما شفتوا. حكمت الزروديه تاعي والبطاطا رقدتهم في هذاك الخليط اللي درته تاع لي زيبيس، ودروك واش غادي ندير؟ غادي نفورهم في الكسكاس ان شاء الله، ومن بعد نوريكم طريقه التقديم. Et comme vous voyez les filles, ça c'est la garniture que je vais présenter avec ma viande. Comme vous voyez, ça c'est des haricots verts que j'ai fait cuire à la vapeur et que j'ai fait revenir dans un peu de beurre avec un petit peu de poivre noir, un petit peu de sel et un petit peu d'ail, tout simplement. Et là vous avez des carottes, 4 carottes que j'ai coupées en petits morceaux et 4 grosses pommes de terre que j'ai coupées aussi en petits morceaux et que je fais revenir dans la marinade que j'avais utilisée pour la viande. Et maintenant qu'est-ce que je vais faire? Je vais les faire cuire à la vapeur et après je reviens vers vous. Voilà les filles, je reviens vers vous après avoir fini mon dîner. Voilà, ça c'est la viande que je vous avais montré tout à l'heure. Ça c'est après la cuisson et je l'ai présenté de cette façon là, avec les légumes que je vous avais montré. Et en accompagnement j'ai fait une salade de concombre avec des tomates que j'ai présenté de 2 façons différentes. Et avec ces salades j'ai préparé une sauce blanche que vous pouvez préparer avec de la crème fraîche ou du yaourt et du persil. Et comme vous voyez ici, j'ai préparé aussi un assaisonnement. Et comme vous pouvez constater aussi, j'ai fait du pain maison. Et si vous voulez la recette, bien sûr, vous pouvez la trouver sur ma chaîne YouTube. سلام خواتاتي، راني رجعت لكم بعد ما كملت الحشا تاعي. ها هو راني قدمته بهذه الطريقه، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. هذا هو اللحم المشوي اللي درته معكم قبيله وكي طاب راني قدمته كما راكم تشوفوا مع الخضره، وزدت درت مع اللحم المشوي درت السلطه تاع الخيار كما راكم تلاحظوا تاني قدمتها على طريقتين. ومع هاد السلطه تاع الخيار راني درت اون صوص بلانش، ها هي قدامكم، تقدروا ديروها بالياغورت ولا بلا كريم فريش. وهذا لاسيزونمون ها هو راني وجدته تاني. وكما راكم تلاحظوا خواتاتي هذا الخبز تاني تاع الدار، ولا بغيتوا الوصفه تاعها راني درتها في
في القناه تاعي. وش نقول خواتاتي، نتمنى ان شاء الله طريقه التقديم عجبتكم. وكما راكم تلاحظوا خواتاتي هذا كاطو تاني حطيت عليهم بور لو ديسير من بعد العشاء ان شاء الله. وهذا كاطو كما راكم تشوفوا خواتاتي ماشي انا اللي خدمته، هاش كما قلت لكم جيت وكان عندي بزاف صراح نديرهم. هذا كاطو ينشرى كونجلي، ها هو كونجيلاتور، كي تكوني عجلانه تجبديه وتخليه ديكونجلا ايوا من بعد تقطعيه. وهذا مكان هذا سي ان كاطو تاع التفاح، وكاين تقدري تلقي الكاطو تاع التفاح تاع لي فريز تاع كاع الفاكهه اللي تبغيهم. ايوا واش نقول خواتاتي، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو عجبكم وكنت خفيفه عليكم، ونقول لكم الى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Et comme je disais les filles, ça c'est le dessert, c'est un crumble aux pommes. Je vais pas vous mentir, c'est pas moi qui l'a fait. Je l'ai acheté, vous savez c'est des boîtes qu'on trouve congelées. Et comme j'étais pressée, que j'avais beaucoup de choses à faire, j'ai pas eu le temps bien sûr de faire un dessert. Et c'est tout simplement un gâteau aux pommes. Et qu'est-ce que je voulais vous dire les filles, j'espère que la vidéo d'aujourd'hui vous a plu. Et je vous dis à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Merci beaucoup, au revoir.